bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Gomu ngotagu Ibrahima Kane katanti leñol. On jarama. Kanko Ibrahima Kane katanti leñol jettino salminago mabɓe tan. En jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela waɗande wela waɗaɗo wela taw wodiri kono welira kisal jiɓgal e yurmede yaaje yo gon e nulaɗo ɓurɗo windere jotto kala dewɗo moƴƴere ha ñalngu padagu garogu wona kayto bandiraɓe fulɓe bandiraɓe julɓe bandiraɓe haɓantoɓe ɓamtare e teddugal aade min calminimo woni kala inde muɗum e yettode muɗum ari ɗo hande ko goomu gotagu e goomu ganduɗa Ndendori TV ngari hande yidirde e goto e mawɓe meɗen ceerno Amadou Tidiani Ba mo Madina Gounass e to banggue karallagal ko Abbas Manal Abbas to banggue haalirde nde ko musidɗo moon Ibrahima Oumar Kane katanti leñol emin garde mawni amen Abdoullahi Ndiaye e ɗum noon tan min mbiyata ko e inde leñol ngol foof min lomtiɗo ceerno min calminima min juurimama e inde leñol ngol e inde julɓe foof amin jinno nande konngol ma no famɗiri fof faade e leñol ngol faade e rendo ngo minen amin ganduma ala ko andinde heddiɓe ɓe amin gandi pulaade naata e nder leydi Sénégal gila e ballal Amadou Hampate Ba nde ari to ceerno Baro wimo wonde mami wawmo baddumami waddimo e Mouhamadou Sirajuddin on wi mi jaaɓi kono gollowo ina ara Allah adduma dokkuɗa yamirode nde ha hande Jalaluddin en e wonɓe woɓɓe inana daari hen haadi pulaar ne wiya konngol ñaaƴal koye huno ko joomum ceerno Amadou Tidiani Ba mo Madina Gounass min calminima e inde l'islam e inde pulaagu fof leñol ngol ene hettima so on e mon ɓeeɗo e kongoɗima he hunde mara fo dilli ceerno. ceerno wi on alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ceerno wi en assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ceerno wi yettode wodani Allah o wi ɓe nani jangtowol mon ɓe beltima hen no moƴƴi eɓe ñaagui Allah yo Allah jaɓan en yo Allah timmin anniyaji ɗi yo Allah moƴƴin alhaali men fofof aduna e lahara yo Allah waɗ en heeriɓe almuɓe cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yo Allah townu konngol l'islam e dow konnguɗi aduna he fofof yo Allah hawridin ɓerɗe juulɓe fofof e dow goonga e dow deftere Allah e sunnanulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama yo Allah reen juulɓe ɗo ngoni fof e aduna he yo Allah ñiffitinaji e leyɗele julɓe yo Allah hawridin ɓerɗe juulɓe fofof e dow goonga e dow deftere Allah e sunnanulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama yo Allah reen juulɓe ɗo ngoni fof e aduna he yo Allah ñiffitinaji e leyɗele julɓe yo Allah heɓɓito leñol nelaaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallama sabu barke Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama e sabu barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu
سبو بركة القرآن العظيم الحمد لله رب العالمين سيرنوي الحمد لله رب العالمين تقلم إذن تمنى جل بفو وي تشغل إبه شالمين جول ببه فوف بل لننا الله صلى الله عليه وسلم بل لنول نلا الله فوف صلى الله عليه وسلم إن أرتيهن سلفاء تاني رابع نراد الله صلى الله عليه وسلم اسمنا به ina ardi hen sherifaɓe taniraɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama e salminago he taniraɓe cheikhana ahmad radiyallahu ta'ala anhu e taniraɓe cheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu e ulama'u en gonɗuɓe fofof e ulama'u en gonɗuɓe fofof e julɓe fofof e julɓe ɓe fofof e leñol ngol fofof e leñol ngol fofof alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin Allah tabaraka wa ta'ala Allah tabaraka wa ta'ala hay goto majjanimo hay goto majjanimo nde wonno o majjotako nde wonno o majjotako o andottako o andottako hay goto majjatama hay goto wasata andude hay goto majjatamo hay goto ne wasata andudemo nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallama Allah wi to hadithul qudsiyu كنت كنزا لم أعرف فأحببت أن أعرف فخلقت خلقا فتعرفت إليهم فبي عرفوني النبي نلاɗo الله صلى الله عليه وسلم وي الله وي نون تبارك وتعالى o wi kanko Allah o laatinoma ko ngalu mo andaka omo woodi hay hunde woodani sabu ala ko woodata so wona o wonna ɗum on saha noon o muyani wonde hunde taw hay hunde o muyani wonnude taw hay hunde nde o muuyi wonnude nde hankadi o haali hadis o o wi kuntu kanzan lam u'raf mi laatinoma komi ngalu ngu andaka sabu ko andata ala tagaka tawo o wi fa ahbabtu an u'rafa jiɗmi andede ay o wi o adi ko yidde o yiɗi andede ɓaydi o yiɗi ko andede ko andata ko ala ɗum woni o wi fa khalaqtu khalqan tagmi tago kanko andi kanko andi holto ittata omo taga tago kanko andi ne kadi tago ngo o tagata ngo holi kanyum o wi fa khalaqtu khalqan tagmi tago فتعرفت إليهم وي تغمي تاغو غاندينيمي بي بانمي يوبي غاندام عندي كاي ماجوم على بايدي كو جيلاتو لاسدي دوم اري غاندينيمي بي فبي عرفوني وي كو سبي ام be gandirimi kanko tagibe kanko andinibe ko sabu makko be gandirimo ndeke kay mo andamo ala no gandidowo mo ala ni alhamdulillah rabbil alamin ceerno wi dum non en jetti Allah kanko Allah kanko andi tagoje de o tagi ha o tagoyi hen tagoje de fofof ha ɓiɓɓe adama ngaroyi o yamiri ɓe yoɓe ndewmo o tagi ɓe o yamiri ɓe yoɓe ndewmo o wi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعموني إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وي أتغراني يمبي إجنيجي سوانا يوندومو ودباني أمبي يبنيمين ودباني أمبي أرزيقي إن الله هو الرزاق الله جم سمبي جم أرزقاجي جم سمبي تيجي. وي وند الله كنيم وني جم أرزقاجي كنيم وني جم سمبي تيجي. الحمد لله رب العالمين. يا الحمد لله رب العالمين. nde wonno noon ko hakimu kanko anduno no muyiri tago makko ko kanko ne kadi andi no tagiri tago makko kanko ne kadi andi no jogitori tago makko inani wayi noon e sifa mo andi o muuyi o waɗi alhamdulillahi rabbil alamina o wi aya goɗɗo one kadi on wi'ino wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum o wi wa in min shay'in ala hay hunde so wona nden hunde ina subhina yettude Allah kala ko wona Allah noon haalama ɗon kala ko wona Allah haalama ɗon kala ko wona Allah ko Allah tagi ɗum hakkude Allah e mum Allah tagiri ɗum ko yo rew Allah ina woni ɗo woni ɗo ina rewa ɗon Allah e sifa mo Allah muuyi yamiri yo rewir ɗum alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi en jetti Allah noon enen Allah waɗi en ɓiɓɓe Adama kadi o waɗi en julɓe o neli nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o jippini alqur'ana o wi wa ma atekum rasulu fakhuduhu wa ma nahekum anhu fantahu o wi kala ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam addani on o yamiri on yo on ngollu nange ɗum jaɓon ɗum ngollon ɗum ko noon ne kadi kala ko rentini on o haɗi on ɗacce ɗum goppe ceerno wi diine o fof ko ɗo woni yo Allah wallu en noon remirde heen no Allah yamiriri yiɗiri ni alhamdulillahi rabbil alamina aya goɗɗo on ne kadi ceerno wi deftere nde fof ko ayeje ko haalaji Allah ɗi o haalata e hoore makko ɗi o haalata e nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam e ɗi o haaldata e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗiɗi o haalata hakkunde yimɓe e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗiɗi o haalata hakkunde yimɓe e koye mumen e hakkunde yimɓe e Allah ɗum waɗi alqur'ana ala ko heddi hay hunde ko haalani heddi heddo noon moni fof e fodde faamu mum e ko Allah haali ko ɗum woni janngoɓe ɓe ɓe janngani ɓene kay Allah wi'ino wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minina ɓayde o wi ko wa dhakkir andi biyaɗo yo siftine ina mofti hen wonde on ina anduno to mum heddi noon ko ciftingol sifa mo Allah muuyi yo won yo waɗe sabi ruuhu ko Allah andi ko woni ruuhu ruuhu ɗo mum ɗo woni ruuhu ɗo ala ko ɗiɓi majjude ala ko ɗiɓi ronkude alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi eɗen ñaagui Allah yo Allah fewnu en o wi Allah tabaraka wa ta'ala o wi'ino shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi
قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام شهد الله وي الله إنه شهد الله الله سيدمتهم الله سيديمتهم أنه لا إله إلا هو لا إله إلا هو ديتي على سناكم ديتي على سوناكم والملائكة الله سيديمتهم سيدني ملائكة يوندي ملائكة سيديما الله سيديمتهم سيدني منكدي ملائكة وند ملائكة سيديما أنه لا إله إلا هو وأولو العلم إبي أروكي غاندال كيرينغال الله سيديما سيدن ما من ceedi addeta Allah seedima seedani mamaɓe wonde kamɓe ɓen ulul ilmi en ɓe ceedima wonde deweteɗo goɗɗo ala so wona Allah qa'iman bil qisti dariɗo e nunɗal kanko Allah tabaraka wa ta'ala jeyɗo tago ina golla e tago kala ko muuyi gollude fala munazi'a lahu fi hukmihi hay hunde hay batte hay goto alamu ina foɗodira e makko e ñawore makko لا إله إلا هو العزيز الحكيم لا إله إلا هو العزيز الحكيم دويتيɗo ala so wona kanko ha joni العزيز polɗo e sifaji fof الحكيم karallo gollirowo hunde fof no muyiri gollirde ɗum to mum o feññinira no muuyi feññinirde ɗum ni alhamdulillahi rabbil alamin o yeeso ɗon seeɗa o rewni heen wonde inna dina inda allahi l'islamu gila Allah neli nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama o jippini alqur'ana ngandon hankadi diine mo Allah jaɓi ina teski ina rewira indallahi to Allah al-islamu ko l'islamu woni diine mo Allah teski ina yamiri ina yiɗi yo rewire kala demirɗo mo l'islam rewirimo ko yamiri e ko yiɗi mo rewirani mo ɗum fof hankadi rewanimo sabi ɗiye diineji fof jaadi e nelanoɓe hen ɓe nelaɗo goɗɗo ari addi diine goɗɗo jiɗɗo jaɓanede fof yo rew e makko no wini waɗa noon ko haɗi ko rentoro ceerno wi yo Allah reen en yo Allah wallu en hen yo Allah sembin en e diine l'islam ayo goɗɗo ina ɗo yeeso ɗon o wi wa man yabtaghi ghayra l'islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l'akhirati min al-khasirina kayfa yahdi Allahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين يو الله رين ان ريننا ان دين ميدن يو الله فيونو ان ceerno wi juulɗo wata funtu hoore mum awi ka juulɗo gollirno Allah yamiriri ni Allah yiɗma jamma jaɓanma jiɗa nelaɗo makko o sallallahu alayhi wa sallama ñemtina ɗum e kala ko wi nden toɗa kaɗe makko e kala ko haɗi keɓa kisireɗa kisnaneɗa yo Allah waɗan en noon e moƴƴere mum e jurumde mum sabu barke Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama ceerno wi ko haala ko haalira ko sabu Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam wona faandade yeddondirede ko faanda
faade mo Allah yeɗi fof ƴefta geɗal mum ceerno wi goonga ina laaɓi cer ina laaɓani Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam haa laaɓi cer ko heddi kone ina wayno wayni haa laaɓi cer goonga ko goonga tan kala ko wona goonga ne wona goonga tan yo Allah renana en diine meɗen yo Allah fewnu en fewnana en ɓesguji meɗen yo Allah moƴƴinan en ɓerɗe meɗen yo Allah jokkan en enɗameje meɗen ceerno wi julɓe yo jappu hulde Allah e rewde Allah ɓe gona hunde wotere Allah wi innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna holko julɓe jeddodirta holko julɓe gañodirta holko julɓe ndumtodirta yo Allah ren en danda en e ɗum yo Allah fewnu en sabu barke Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam e barke alqur'anil azim وأما لا بوليابدي رضوان الله تعالى عليهم كم بفوف وليابد بلمتنا كونلا ببنو ببه بل ابنبا وولد يمبه e gollude diine ono Allah yamiriri yidirini goto hen fof non e ko Allah rokki dum ono eno Allah yamiriri dum hen udbuji fodde temedde tati caggal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama udbuji e waliyaɓe mbaɗa e diine hen ha mbawa wallude leñol ngol no golliri diine o ɗi udbuji fofof ɓe golli e diine he ha yetti cheikhana Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu kanko woni battano maɓɓe kanko noon kisa nde wonno nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ina rokkimo ko rokkani hay goto ina waɗanimo ko waɗanani hay goto ne kadi waɗanta bal dokke ɗe fof ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama jeyi koye makko ittete rokke fof Allah rokkumo ina itte hen rokkimo ko ina rokkira ina itta hen ina rokkira taw fof ko kanko jeyi yettode wodani Allah ceerno wi tinnoɗen toppitoɗen diine men o wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko goonga ko neɗɗo kono wona no yimɓe ni ala wona no yimɓe ni Allah wi'imo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ala mo Allah wi noon goɗɗo hay goto ala ne kadi mo wiyata noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah wi'inoma kadi famnun awamsik bi ghayri hisabin alhamdulillahi rabbil alamin ko en leñol makko omo yiɗi leñol makko omo horsini ɓe omo yurmiɓe o jinganiɓe sabi o wiino laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ha o wi'aɗa andi o kay hono mum ala
omo yiɗi en omo jingani en omo yurmi en o waɗi laawol Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o feeñani Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o rokkimo laawol ngol o wiimo yo jogo tawi on Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu yilima e seeramɓe haa wonoyi seeramɓe capanɗe nayo walla ko ɓuri omo jogii laabi keewɗi omo wirda sahaa o wirdangol haa ɓooya o ɗacca o ƴetta gongol nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam yo woppu laabi ɗi fof yo jogo laawol ngol ɗo tan istighfar e salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yo jogo ngol ɗo tan laawol nde wonno ɗum hankadi ko anniya nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko golle nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi istighfar e salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam e la ilaha illa Allah ɗiɗo ina wonno ɗo gila ko adi malaikaji baba adama en julɓe fof ko ɗum dewranno Allah kono noon ɗum ɗo nde wonno ko anniya nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e golle mum omo jogii heen faandaare nehde leñol ngol e sifa keeriiɗo sabu anndude mo jooni ko wattande zamanu so wonaa kanko heɓɓitiiɓe yo Allah dandu wayno koko yooliiɓe ko ɓe yooliiɓe kamɓe fof ni jooni noon o ari yooltude ɓe noon o addi laawol ngol o tottingol Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu